So guys, non neli kedo lake ladak mobile ladak Stadium Market mate ladak Stadium Market buli ko papai no? Stadium Market, Radio Den. Oh, Radio Trans along si dolo don marli atum, Radio Center. Oh. Kalang lo don marli atum, lasi non neli ke-enji pu abang ke don marli atum, non si neli nangle pamu neli sitame tovar angben paklang lo, non neli ladak kulat arlo sitame dolo. To dekhai dibo ha. Labang ke Samsung A56। A56। এইটো তোমাৰ camera quality বহুত ভাল। হয়, হয়। 50 megapixel আছে, 12 MP ultra wide আছে, 5 MP তোমাৰ micro lens আছে, বহুত ভাল। আৰু এটা আছে 36, যিটো তুমি ল'লা। হয়, হয়। 36, এইটো কেমেৰা কোৱালিটি ভাল। এইটো AI facility আছে, বহুত কিবা কিবি। ঠিক আছে? Jongsi don marli atum la নতুন model A17। A17 5G। Lasi don marli atum nanglitum jongsi finance pen enji, EMI pen jongsi Samsung en ingtung mate enji pulote don marli atum labang ke Samsung A56 lo don marli atum, 12 GB RAM na. এইটো 12 GB, 256। 12 GB, 12 GB, 47,000। 47,000 price la don marli atum. Anke labang ke Samsung A36। 36. Labang ke 8 GB RAM. 8 GB RAM. 8 GB RAM, 36, 256. 256 don marli atum. 35,500. 35,500. Labang ke 47,000. এইটো তোমাৰ দুটা ভেৰিয়েণ্ট আছে। 8 256 টো আছে তোমাৰ 44, 12 256 টো আছে 47। Jongsi nanglitum jongsi finance enji pute Samsung A56 abang don marli atum, nanglitum jongsi 15,000 pilo pulote kecheng advance nanglitum pilo pulote, nanglitum monthly along chiklo jon 18, 18 months no. এইটো তোমাৰ চিভিলৰ ওপৰত আহিব। কাৰোবাৰ চিভিলত যদি তোমাৰ ডাউন পে'মেণ্ট কম আহিব পাৰে, কাৰোবাৰ চিভিলত যদি চিভিল ভাল থাকে, তাৰ ডাউন পে'মেণ্ট কম হ'ব। যাৰ চিভিল নতুন ফাইনেন্স কৰি আছে, যাৰ এতিয়ালৈকে ফাইনেন্স হোৱা নাই, তাৰ নতুন ফাইনেন্স কৰিব পাৰিলে তাৰ ডাউন পে'মেণ্ট বেছি দিব লাগিব। Nanglitum jongsi la enji pulote labang ke chiklo jon 18 pinangpo, 18 months don marli atum. Anke nanglitum kecheng si kipi nang ke? 2 বছৰলৈকে আছে ইয়াত। 2 বছৰলৈকে আছে na? A36 টো 18 মাহলৈকে আছে। Ningkan hini an do don marli atum labang ke finance ke. Anke nanglitum jongsi poisa budget kom mate nanglitum arideng jongsi poisa komre pulote hedi, nanglitum jongsi low budget pulote hedi don marli atum la 15,000 pinangpo don marli atum advance. 15,000 jongsi nanglitum pilo pulote hedi, chiklo jon 18 lo EMI kipi nang nanglitum. Anke chiklo jon along ko-ansi pinangji ma pulote, chiklo jon along pinang ke যদি 18 months যদি EMI দিবলগীয়া হয়, মানে advance যদি 15,000 দিবলগীয়া হয়, এইটো 1800 আহি যাব। 1800 vangpo don marli atum, 1800 vangpo don marli atum. Nanglitum jongsi 15,000 jongsi nanglitum advance pilo pulote la Samsung A57 abang ke nanglitum jongsi la-an advance pilonglo pulote hedi don marli atum, chiklo jon 18 pinangpo don marli atum. Chiklo jon 18 pinangpo, anpar abang ke chiklo jon along nanglitum kesai nangji lake 1800 don marli atum. Anke labang ke nanglitum jongsi finance enji pulote, low budget pen nanglitum enji pulote 9000 pinangpo. 9000 mane total logbhog angton kagos potro angton loi pen hedi don marli atum, EMI angton kadokave milai mili pen hedi don marli atum 10,000 above vangchetpo don marli atum. 10,000 above vangpo, anke 10,000 pilo pulote nanglitum 18 months pinangpo nanglitum don marli atum. Lasi don marli atum nanglitum ansi nangpachinilo, nanglitum jongsi loan enji pulote mate EMI pen Samsung enji pulote ladak low budget pen longponpo don marli atum. Ladak non neli kedo lake dak Nagaon College adung si dolo don marli atum, Nagaon College, Radio Center mate ladak Stadium Market along si dolo don marli atum. Lalo. ঠিক আছে, thank you দাদা।